Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí bottí zon bála asó, alhamdulillah. Añí gom así. Tóile same de yián tíya. 11 hoóde 11, 12 hoóde 12, 13 hoóde 13, 14 hoóde 14, 15 hoóde 15, 16 hoóde 16, 17 hoóde 17, 18 hoóde 18, 19 hoóde 19, 20 hoóde 20. Tóile yián mazé añáráttu eçé 11 diyé tíya. Yián mazé zut, dui zut, tin zut, sair zut, fañs zut goya. Yián leká foribó de 11, yián leká foribó de meshes ibá. Hátar mazé lekí baiccót. 11 meshes. Mani 11 ibá lekíyore meshes ibá ekultú lekíba. Dait diyé de diyan to, ekultú 11 lekíba, ekultú meshes lekíba. 11 wá soloi. Yián lekíba de 12. Spoons hoóde samic ókkol eriya. Tóile yián lekíba de 12 spoons, 12 wán samic. 12 ibá lekíba de eriya, eçé din 12 tará de asé lekíba de eriya ne. Tóile ammá 13, bells hoóde bel ókkol. Yián lekíba de 13, yián lekíba de bell. Tóile 13 bells, 13 wá bel. Buttons hoóde butang, eçé asé 14 wá. Tóile 14 lekíba, uottú 14 uggúa foijjé de ehón ibá lekíba. 14 buttons, 14 wá butang. Tóile balls hoóde bol ókkol eriya, ibá de 15 lekíba diya. 15, 15 ibá eriya, 15 ibá lekíba diya. 16 hoilé ibá lekíba, 17 hoilé ibá lekíba diya ne. Tóile yián lekíba de 15 balls, 15 wá bol. Tóile eçé apples hoóde sep gula ókkola. 16 eçé 16 wá asé. Tóile yián lekíba de 16 apples, 16 wá apel. Emma orange hoóde komola, emma asé de 17 wá. Tóile emma 17 uggúa foijjé de aró uor wá. 17 lekíba yián, yián mazé orange lekíba de eriya. 17 orange, 17 wá burtukal, 17 wá komola. Sweets hoóde mithái, eçé asé de 18 wá. Yián lekíba de 18. 18 sweets, 18 wá mithái. Yián lekíba de 19. E 19 uggúa foijjé de ya, e tíya, 19 ibá eriya. Eggs hoóde anda, tóile 19 eggs, 19 anda. Yián lekíba de 20 eriya lastor ibá wá. Ticks hoóde tik raidde de maistore háta mata lekíyore fuainde iskulor mazé gosá dile engori tik raidde de engori eriya, eçé diyé de engori eriya, e tik hoóde ibá eriya. Tóile 20 ticks, 20 wá tik. Tik rait eriya, uzu rait. Tóile acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.